Ligama lami nginguLinda, nginguMatswayi ngwakaMatsebula, kapteni weRumba Stars. Lengingakusho sengiva bakhulumile bo-coach bethu na coach wema-opponents. Siyirumba sila kuleyo last four, hhayi ukuthi noma i-favor noma kwentekeni. Ngicabanga ukuthi ngumsebenzi wethu nawo ema-team ema-opponents la khona la ayakwati lokho. Lokukhona angati le kuma-groupini ngoba kucale kuma-group stage. Kuma-group stage besingu-5 sicede sina 12 maphoyinti. Asikwati nje kubekwa sandla kule tournament lena, asikwati ku-draw. Namanje nasisuka lemuva ekhaya sivele satshela nje ukuthi akwendeki kule tournament lena ukuthi singabanjwa noma i-draw bese sekuba ama-penalty. Sifise nje ukuchubeka vele ngale win yethu. Sidlalile iligi, eyi kwaba tintfo letikabi ke kuligi. Emuva nakhona abantu abadzala bayakhala ukuthi awu i-team ibe nebhadi naku yawela enkembeni ngetizathu tekuthi kumbe shothi besingakalungisi kahle kuligi. Nyalo-ke sesikhona silapha kuna i-tournament. Le tournament le asisayidlaleli badlali noma ini, sesidlalela labantu labadzala labalemuva ekhaya ngani ngoba hey sitigilile tiga kuligi. Lokhu nje thina sithi hawu sitobasula tinyembeti ngale tournament lena. Bese-ke lokunye nabo be-sponsor uyitekile indzaba yokuthi lokhu ma tourism attraction sibebe. Thine-ke njengoba bashito lana ukuthi cishe lama teams lasele lana 3 wawo aphethwe bobucopho. Inhlanhla yethu lengingakusho vele ema teams ngingasho ngithi awu sibebe usedlangeni. Erumbi isedlangeni. Lengingakusho nje ukuthi awu batathi nabavakasha leti vakashi letitako titayikhandza inkomishi kusibebe. Ngeke sengisho ukuthi utawube sesibebe shothi inkomishi kwatholakala ukuthi seyihamba esitheni ihamba iya kaLamgabi. Nimbeni inkosi nasibebe naye angasimangalela ngoba kutawufuneka ukuthi ashintshe. Sibebe usedlangeni inkomishi itawusala edlangeni ekhabo Rumba Stars. Le nkomishi lengingakusho lena vele siyoyidlalela umango, sidlalela umphakathi, sidlalela inkundla. Lengingakucela nje nabo bonke tihlwele letikhona emuva emakhaya kumbe ema-teams lesiwadlile nala kanjani asedlangeni, sicela ethe nge-support lenkulu asisupporte. Lena siyathembisa siyafisa kuhamba nayo. Cishe ngiloko.